akatundwa na mandwa kuzatulukiranso pa radio lomwe muli ndina wa DJ Rod na munyanane amphunzitsi wa ma DJ akuti bwanja akukampwa nyamuka iya mwa chisomo cha Ambuye akukampwa nyamuka mabasi 8 anyamuka kubwerera pa Malawi ndipo mabasi amene wamwakwera azimayi ndi wana okwanira 600 chakuti kubwereranso kumuzi ako makanyimbo akandayikira Christopher Hane chifukwa tikuchingamira birthday imene ichitike pa 16 Juni ndikuti kanyimbo akandayikira Nyamata uyu Christopher Yohane tikuchingamira chi birthday chimene chichitike pa 16 kubala kwa mwana wake mwana ochedwa Grace Grace mwakula chabwino tandilola nikuti sapano titambasule nkhani pa tiyale nkeka komanso tiyale mphasa timve kuti kodi amunyanane abwera ndi nkhani zanji Shamba ndithokoze kwambiri mafuno abwino apite kwa anthu amene apereka mabasi kuti Amalawi ochuluka kwambiri miyoyo yawo imene ili pa chiopsezo ibwerere kuno ku Malawi. Ndikuthokozeni kwambiri amene mwapereka mabasi amenewa. Munthu aziyamika ndipo munthu azithokoza. Abale ochuluka kwambiri amene ali ku kampu kuja ku Sheldo njete mangofuna tiziwise mtundu wa Malawi kunena kuti azimayi okwana 600 ndi chakuti anyamukapo chifukwa cha mabasi amene aperekedwa ndi anthu akufuna kwabwino. Tiyamikire kwambiri. Langa zina DJ Rod na munyanane mwazuka bwanji muli pati mukwendera pati. Ife tima yankhula tango yankhula imozi koma ina akwana. Ine pano ndimango yankhula chilungamo sindizakhala chete pamene ndikuona kuti apa palakwika. Ine ndizayankhula ndipo ino yankha muziyankha koma ife amunyanane tilibe nthawi yomuyankha munthu timangophwanyalula chilungamo pano. Akuti nanga bwanji mabasi amene Malawi imafuna kuti itumize kodi mabasi watumizidwa? Tikamvaso kuti boma latitumizira mabasi tizabweranso pano ndikukuwuzani Amalawi kuti ya boma la Malawi pano latumiza mabasi koma pano tinganene chilungamo pano tinene chilungamo pano kuti boma la Malawi silinatumize basolo imozi. Mabasi amene anazatumiza yokoyamba ndi omwe aja amene adazakatengedwa kuja kumene kuda ucheredwa anthu manyumba. Mabasi ake adalipo awiri ndipo anthu amene aja adatengedwa aja adafikira pa stadium koma kuchokera momuja kuzafika mtsiku la lero boma la Malawi silinatumizenso mabasi. Ndipo akatumiza mabasi tizabwera pano tizakuwuzani. Ife ndamunyanane Rodine muli pati mukwendera pati akatundwa na mandwa pompa pa radio lomwe mantha anachoka kalekale.
nkhani ina imene ndimafuna kuti ndilongosolerani ndi amalawi amene ali dziko la South Africa. Ambiri kuimba mafoni kwa DJ Rodi na Munyanane. DJ Munyanane, nanga ife kwathu kuno mabasi atipeza bwanji? Ndiyeni mafuna ndinene kuti panopa chithandizo chikulowera kwa okhawo amene ali m'makampo. Ino amene muli m'makomo, ino amene muli m'malokeshoni, ino amene muli m'makwalala, ndikovuta kwambiri kuti chithandizo chikupezeni. Akuti nanga ife abale makampo ake tikakhalizisa kutiko. Nonse amene muli ku Durban, tapita ni ku Sherwood. Ndipo pezani magalimoto ngati Uber, muchite boti Uber kuti akakusiyeni kumeneko ngati muli ndi kena kache nthumbamo. Choyambirira umayamba wazithandiza wekha, kenaka ena amaonapo kuthandizira. Christopher Yohane mwakonzeka, ndikazabweratu kumene kono mfuna ndizadi ine pa 16 June pano. Mwana uyo chedwa Grace ndikuti kuli chi birthday. Akuti mwina ndikupanga koso choncho kuchokeranso kwa Nyamataranso kuchokera ku Phalombe. Kwaya imeneyi ikuchokera mmuzi mwa Mwanyenga kwa mfumu yayikulu Kalezera m'boma la Phalombe. Akuti ndi chisomo pofika lero. Ukamatenga msima nkumapitisa pakamwa pakopo, uzizwa kuti ndi chisomo. Ngati iwelo dera lakolo zinthu zimene zikuchitika ku South Africa sizinafikeko, uzizwa kuti uli ndi masiku onjezera a chisomo. Ndikuti kwaya imene ikuchokeratu mmuzi mwa Mwanyenga ku Phalombe ku Mulomba. Mpingo wake uchotchedwa Jesus International. Anyamata ayimba bwino kwambiri, ati takaseko mnyendo pano. Funa tiaziwisa anzathu onse amene simuli m'makampo kunena kuti titayankhulana ndi boma la Malawi lanena kuti ngakhale chithandizo chitapezeka azathamangira kumene kuli anyamata amene ali pakampo kuti akapulumutse anthu amenewo. Zonse mafikana kuchokera pompano pa radio lomwe muli bwanji muli pati mukuendera pati. Akuti Amunyanane mukusowa ati timafuna takuimbirani foni koma simpezeka ya. Ife nambala yathu siti mabisa timanena kuti kwanonse amene mufuna kuti muyankhule ndife pa call tayimbani foni 07 86 82 98 95. Akuti nanga bwanji pa WhatsApp mukafuna kutipeza ife Amunyanane pa WhatsApp tabwerani pa nambala iyi 06 580
49 87 81. Pamenepo ndiye kuti muti kumaniza pa WhatsApp. Akuti ine ndimafuna ndalumikizana ndi amunyanane kuti ndiapasire business yanga. Ndikuti 206 58 49 87 81. Rodi ne munyanane pa Radio Lomwe. Koma ngati mufuna kuti mutipeze pa call 0786829895. Kuti zonse zimafika kuchokera pompano pa Radio Lomwe. Ndakutengerani kuimbaso kwa Nazale Kafita CCP. Akuti ndikakumbukira ineyo kumene ndachokera ineyo. Ndikasimba ndini. Muli banji muli pati mukwendera pati. Ndekuli zitonzo. Ena ndiye akuchita kusangalala. Ena kumayankhula mawu achipongwe. Alikodi inu mukupempha mabasi adakutumiza koni ndi boma? Inu mukupempha mabasi kuti mabasi abwere kumene kwasa kutengeni. Lina kutumiza koni ndi boma atika mwano kameneko. Iweyo amene ukuyankhula mawu amene. Boma likakumana makupuni ndi pamene malika yo. Ayamwina ndiswera bwanji maprogram anga bwanji sana ndilembe makupuni. Iweyo boma likakumana makupuni iweyo umalira iweyo. Ndelero anzako akuita nisachithandizo iwe kuyankhula mawu achipongwe. Ndimakufunaso ndipemphe kwanza tunonse amene muli dziko lilo la South Africa kunena kuti ngatiso kuthekera kwa nokha muli nako ingonyamukani muzibwera. Ngati kuthekera muli nako zija zimene tinkakonda zija maphwando ndi zina zotero zimene zongofunika kuchepesa kaye.
nje pano akummenya na ukhaokha sopano pano payamba kudana ukhaokha sopano chifukwa akapita mtauni akapeza kuti mashopu ndoseka mabizinesi ambiri maofesi ambiri asekedwa ndi ayamba kukangana ukhaokha ma South Africa ayamba kukangana ukhaokha sopano. Ayi ndichipwirikiti ndithu. Ndizipempha boma pano kunena kuti boma lathu la Malawi ife sitisiya pano kuliloza chala boma lathu la Malawi lipange changu kutumiza mabasi kuti likapulumuse miyoyo ya anthu ochuluka ku South Africa. Ndipo mukatumiza mabasi anthu azayimbira mmanja ndipo azakonda boma lanu ndipo azaziwa kunena kuti boma la Malawi ndilakumva latitumizira mabasi latitenga ndipo latipulumusa. Koma mukangokhala khwenyenye kubomako podalira kuti ayi amene aja sitingatumizire mabasi sife tidatumizako, muziwe kuti anthu amenewa mwaziwa. Komanso ndimafuna ndipemphe ine ndipemphe boma kunena kuti nthawi zina kumveserera mavuto a Malawi zimathandiziranso kuti boma lanu liziyenda bwino ndipo anthu okufunirani mafuno abwino kubomako achuluke. Kuti munyanane lero ndiye mwayipanirira tu gospel nthawi zina kumamuyamika. Lero ndipemphero lokhalokha limene ndikuwapempherera anthu onse akuvutika mdziko la South Africa, anthu amene ali pa kampu. Ine ndipemphero pano ndikungomenya pemphero, Ambuye talandira. Tikapuma ifeyo tikapuma. Akuti Ambuye tikupembeza ni chifukwa cha mphaso ya moyo ndipo tikuti zikomo chifukwa talandira. Anzathu ena muziko la South Africa azunzika kwambiri, anzathu ena afika pakampo atavulazidwa. Ifeyo tikungoti Ambuye zikomo talandira. Paja kwasala moto kwasala chire amanena kuti kwasala chire moto makawaula kumeneko